Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мөҥүрүөн нэһилиэгин баһаарынай дружината Уһук Илин региоҥҥа бастакынан ааттанна. Мантаҕа бу дружина 2010 сыллаах арыллан общественнай тэрилтэ быһыытынан үлэлии олорор. 504 кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Мататааҕы баһаарынай чааска уопсайа 10 киһи састааптаах үлэлииллэр. Онтон үс киһи олохтоох администрацияттан үбүлэнэн хамнастанар. Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх баһаарынай чааһыттан Урал массыынаны аҕалан сүүрдэ сылдьаллар. Маны сэргэ уоту умуруорар доброволецтар таҥнар толору 10 комплект таҥастара бойуовкаларынан хааччыллан олороллор. Мэҥэ Хаҥалас улууһун деполарын иһинэн, онтон республика иһигэр ыытыллыбыт охраналар анал көрүҥнэргэ күрэхтэһиилэргэ бастакы миэстэлэргэ тахсан, Дальнай Восток уокуруктааҕы күрэхтэһиигэ кыайыыны ситиспиттэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Дальнай Восток үрдүнэн уопсайа 270 добровольнай баһаарынай охраналар бааллар. Нэһилиэк иһигэр он кыракый оннук маннык быһылааннар буолтанна таххан тахсааччыбыт. Тыа баһаардарыгар иккитэ тахха дьыппыт. Уот саҥалан эрдэтиэн умуллартаабыппыт. Онно биирдэ манна нэһилиэк иһигэр дьиэ умайбытыгар баран эмиэ улаатынарбакка умулларбыппыт. Баһаар буоллаҕыттан телефонунан ыҥырсабыт. Манна дежурный бар. Онно манна ол туохха стационарный телефоҥҥа вызов кэллэ таххар буолуох. Уус Яныттан кэлбит Альберт Данилов оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиир эбит. Маны таһынан баһаарынай чааска доброволеһынан киирэн үлэлээбитэ икки сыл буолбут. Баһаарынай хараана тугура били уже нэһилиэктэргэ бараларга киирэн эрэр. Эбэһээт наада. Улахан объект бөҕөтө уже киирдэ манна. Оскуола баар, детсад, Хаҥа туох дьиэлэр арылыннылар. Ыксаллаах түгэниҥин буллаҕына биир баһаарына хараана, добровольно пожарная хараана наада. Таҥас платин биэрэллэр. Пока пожарно-техническое вооружение битигин барыт үксэ барыта баар диэххэ сөп. Бу курдук Мөҥүрүөн нэһилиэгин ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ ыарахантан чаҕыйбакка дьон туһугар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.